Napi mawinan sapunika? Sedoring jelemengké. Wih, Déwa Ratu. Yén kadi sapuniki kawéntenané driki, wih, luar biasa. Ondén beneh tiang mriki neked tukang kopi. Ondén sempat nyiup kopi tukang jaja. Ondén sempat nyemak jaja tukang roko teka. Ini makacakan peti orang. Wih, yén kadi sapuniki titiang doakan ring ulang tahunnya Pak Silo, Pak. Sukses jadi DPR yang kedua kalinya. Antuk nika titiang doakan sareng sami, kedis jamak maupun suami, meli pajeng kebelai. Mugi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, ané layu pang dadi kenceng. Nika sareng layu pang dadi kenceng. Aduh, semangat. Yén ampun kenceng demen, Bu, nggih. Demen, nggih. Tapi mawinan pang sida kenceng. Membutuhkan vitamin, membutuhkan istirahat biar kenceng. Ampunang diplesetkan, membutuhkan, butuh ememnya. Membutuhkan, butuh emem, nggih. Pang kenceng. Nggih, Déwa Ratu. Aduh, nika kesamprangan ané aduh, tepuk tangan ya, dong. Luar biasa, aduh, Pak Putut masih peduli dengan drama legend, drama lawas, diastun titiang dan lawas, titiang menemani drama lawas, mangda wénten nang abang GPU. Balsem kita tugas tiang. Ajak di Perak, Roh! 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 modél. Yan jani kapan api. Oh. Lalu turun kabéh. Turun kabéh. Yan Betara turun kabéh, pecalang lah. Oh, pecalang lah, bahasa tahu. Modélé kéné. Jani Betara turun, pecalang turun. Betara ring ija niki, Bali Agung, mundur. Betara mundur, mundur, mundur. Kok kemenangan sih di pecalang? Betara ring ija niki, kalau margi Bali Agung, margi. Melur, melur. Cek. Pak, lanjut, Pak. Jora, pang sing muliang cang ajanji ngawé lelet, inggih Ida lan, inggih Ratu Dwaku. Lurus, lurus. Iya, sampun sayang. Nugrayang, titiang ajeng matur ring ajeng kadi mangkin. Tiosan swabawane panggih titiang. Warga sekadi sayang tengah. Tunas segera titiang. Yukti kadi aturipun Taman titiang ing Perang, angga yukti titiang ngantenang ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa dapat ing pawon. Sakémaon tunas titiang kadi mangkin. Dané semeng tangkil atur titiang menawi dahat pacang. Semeng gelah cai pangkam gelah ketemu. Mapan ada bisa manjel gelingsir lagi. Ibu gelah bisa. Bang sudah tangkil semeng jalan. Gitu. Oké, tuh persis. Cara rambut. Cara rambut jelas. Pakai cara jelas. Ceplek, ceplek. Persis cara silit. Cara silit jelas. Seken muka kéto né, Paman. Jani tiang ngawi-ngawi. Wah, seken panggih titiang, anak ngandén déwék ngauhang ngriki ka Gianyar. Usan ring Gianyar, ampun rauh ring Gianyar. Ngelodang ka Badung tuh. Lengan buka jani rasa pelep, selengagan pesan gelah. Inggih kénkén atur Paman. Bani Paman panggono. Da Paman ngawi-ngawi ngawinang bébék. Kemudian dari Paman sing bani matur ini lagi. Eh, anak yakin bilang koken. Cang loket jero. Iya, Bu. Dok. Kenyar makenyir beli rauh mriki. Menawi seneng pisan kayun beliné. Oh, angayu bagia kayun beliné. Sira beli, beli kelawan jiwa, urusan pengantenan. Tan ja iwang beli, boya ja wau pengantenan sané ngawinang beli. Sakéwanten, bes wauné ngandeng anak istri sané tiosan. Pantes, kenyar-kenyir beli mriki. Adéng, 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 adéng. Adéng, adéng. Paman Perak patuh, patuh daya Paman ngajak Ida Biaga. Sapunapi titiang? Sapunapi titiang, mapi-mapi Paman sing nawang. Paman mirip buruk-buruk Ida Biaga muka ketu. Iya, Bu. Wénten madaya titiang ring angan beli. Yén tiang puniki tekan rasa sayang titiang mrabi ring angan beliné. Tresnan titiang mrabi ring angan beliné. Dong sapuniki pangwales beliné ring sikian titiang beli. Durung kadi rasa titiang madué pangwales beli. Kadi rasa beli weruh liwa pangkasihné jangkep alami rabi. Kadi beli ngatuang agian. Kapan nih? Makin, makin rasane mau para kanti ngajak malu lén. Suci matur niki. Ilukang lidah tan petula, yung idaman pisan antuk limaosan. Beli, yén ten menawi parekan, sané serahina ngiring angan beli matur ring sikian titiang, menawi titiang nénten ngega aturipun ipanjang sané tiosan. Mirib suba met ngayah mamargi. Kanti cai ngaba satua di boya-boya. Yén kéné bikas beling, mulia banyak sareng cai. Kanti ngemasin ané belah, belah, belah. Mati cai. Aduh, makin, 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 makin. Dija iwang titiang mangkin? Mangda cai salah tampi. Mapan cai ngadine. Mana boleh titiang matur, duh, dumun ampurang menggawe dumun titiang, titiang. Tiang matur ring Ida Hyang. Cai lakar mati. Mirib ada pepesen kén raman sini. Ada cai. Tunas sugra titiang Ratu Déwa Agung Putra. Titiang dija iwang titiang iring Palungguh Cokor Déwa. Ida Yani, ha? Beling gelah dija sapunika, Bapak Sidok. Anak lanang céwék nika ngauhang riki ka Gianyar ngauhang. Nika atur titiang. Cai atur titiang. Inggih. Mbokné persis cara rambut. Sujatiné kéngkén nyatur, Pak. Cekné persis cara cilik. Men dija iwang titiang matur. Mbok pastika anak lanang céwék panggihin titiang ngauhang mriki ka Gianyar. Anak lanang céwék panggihin titiang. Iya, ampun, saya. Arep kami layani. Dados kalau mau pergi dewan itu. Anti, yang saya. Sujatiné penampaman kéngkén. Bagus. Anak lanang céwék ngauhang mriki ka Gianyar. Masa ngangenan ka Gianyar. Dadi sing Ida Beli Agung. Wah, tangi ini dia kan anak, anak céwék. Mbokné persis cara rambut, mbokné cara apa? Cekné persis cara silit. Kan, kalau macam mana dia, bukan. Ada pesaja di paman kita. Palungguh Cokor I Déwa duka, berarti Palungguh Cokor I Déwa cemburu. Iya. Cai nepukin anak nganén céwék sing jelas. Jangan ngaturang kalau anak nganén céwék ngauhang iki ka Gianyar. Ada kekanginan di Gianyar. Mata ketemu mata, hidung ketemu tes. Bang Hyang, tapi tresnan titiang mantuk ring abang. Tan sandang beli samadya wahyu tiang. Sekala niskala rasa sayang titiang mantuk ring abang. Bénjangan nyeruaning titiang mriki ka Mertapati. Kadi rasa ping satus titiang lumingkis. Mangdané prasida titiang pisan minantu abang titiang. Duaning sané wau bes banget titiang pramangkin ring sajeroning. Duaning antuk tresna sayang titiang mrabi ring abang. Sapasira naké nénten jani, pét pradéné beli margi kadi sapunika. Ratu Agung, nénten salah kayunan sapunika, yang iring ira. Sida lantas ajak kuda nang ada kebah. Sing mula tuah sekarang subakti Paman. Kita masih subakti. Pangacepok yang gelah mabaos menang jani. Né patut ada di ajeng gelah jani. Cening maka ada pada cening. Agung, mangda sepisan Cokor Déwa marucuk wacana. Ida Yana sampun sida titiang pedek tangkil. Mangda Ida sampun rauh Ida Remaji. Yana Aji Déwa kita masih mampu. Pamekas sing yang durian baos itu. Né unduk guminé lantas dening korek. I Déwa suba uning. Aji suba ngancan lingsir. Né nawang. Bén mani, bén kuat, sida atas. Yén né patut mula nyeledi linggih ajiné mula kuat. Sekoning yén aji séda. Pang sida déwa taki-takinin asekon guna widi. Pang sida déwa melajah nang guna widi. Pang sida ngenten linggih ajiné mani okas. Mangda prasida titiang nyeledi ngajeng-ngajeng senangan aji. Pun yén kuwi, kula tuah déwa, okan ajiné sinunggal, yén. Kula wantah sedaya titiang maca pamit. Mangda titiang saja. Sampun kadi anak alit Cokor Déwa. Tetuek baos Ida Dané Lingsir aji. Punika wantah déwan agung. Napi mawinan sampun nika? Duaning rumasa Ida ring Cokor Déwa sampun madué arta dana swarga. Né patut dampingin Cokor Déwa tatkala ngajeng jagat. Kan Ida mau sesuduk kayun Ida Dané Lingsir, mangda Cokor Déwa nunas ajar, nunas sastra, krama, ring Sang Pangga Lingsir. Yén indik Ida Hyang, sapunika taman kumun. Duaning rumasa tetekan kantun Ida letah, kadi mangkin tuan wau pisan terus. Punika yang kemanah. Dini gumantiné déwa dadi sang pusaka. Pang sida déwa, ngadeg rabin déwané pang sida dadi sang atur putih mayas. Yén kanti lantas déwa bareng kemana? Dadi niat lain di puri. Dini.